Good morning once again on the beautiful Saturday. I come again to you, my fellow Malawians, because I want to share information that is good for our survival in the country. IMCP ajaya akupitiriza kupanga handouts with impunity. Chifukwa kuti they are above the law, which is quite unfortunate. Panopo ndufuna ndifuse mai Annabel Mtarimanja kuti kodi lamulo ili ndila opposition woka kapena aliyense m'Malawi muno. Chifukwa chani unena zimenezi akupitiriza kumatenga anthu matranspoti magalimoto aboma, akupitiriza kuyuza chuma cha boma for their campaign, akupitiriza kumapanga zinthu zimene amayi anabero ku Malawi Electoral Commission acheyawo ananena kuti it's against the law, iwo akupitiriza. Ndeti atiuze kodi tili tonse Malawi muno kapena izi law ija inaperekedwa kwa opposition only. Ndichoke pamenepo. Malawi muno Annabel Mtarimanja, chairlady wa Malawi Electoral Commission and the Chief Elections Officer Dave Mpesi. Chonde tachitani clarify nkhanizi. Chifukwa chani tikuona pakano pano ma candidate wosa MCP akupereka ma handouts wherever they are. Chifukwa chani kodi ndi action yanji imene inuyo mungapereke kwa anthu amenewo. Ndiponso MCP tiuze yadipirira 229 members of parliament ndalama zija za ku Electoral Commission zinakwana 6 to 700 million plus some few logistical issues zakwana 1.2 billion kwacha. Ndalama zimenezo MCP yachoka nazo kuti chifukwa chisankho cha 2019 MCP imalepera kulipira even any advertisement or marketing or kapena ya chipani chawo chakuti chukapanga msonkhano kwakuti. Koma atarowa mboma kupezeka kuti akutenga 1.2 billion kulipirira ma MP wose Malawi muno. Ndi atiuze kuti ndalama zimenezo zachoka kuti. Who has paid for that? And where did these funds come from? And these are noble, international, professional questions that they go to each and every political party on earth if people suspiciously or we suspect that money may be public money or resources. China chimene mafundi nena chair ready Malawi Electoral Commission. How ready are you? Kuti you can administer these elections in September, which is just a month in between from today. Ndeno mutiuze bwino kuti are you ready kuti mungachite chisankho chimenechi. China pali matowers kurumpi kuli matawa atatu, ku Karonga kuli matawa awiri, matowers ku Airtel or TNM ku Chitipa awiri, ku Mzimba 4, ku Nkatabe awiri, palikoma amene akufuna zachire transmit my elections koma matawa amenewa they have been put in as part of the rigging strategy yanzatuwa. Matawa amene wawa tukwaziwa memaro amene alipo matawa ziwo zose zochitika pa matawa zizo additional equipment imene ayika matawa zimo ndi direct Electoral Commission communications ngati mavota kumpoto tukwaziwa matawa zamene tuwafuse. How safe are these elections if these are secretively or secretly being earmarked for
certain unusual activities ya Malawi Electoral Commission through MACRA ndeno mutuuze bwinobwino kuti matawi xatiwaziwa kuti tiwauza anthu kuti akaononge si bwino xasitifuna chisokonezo m'Malawi muno koma tindi information yakuti we can tell Malawians kuti pitani mkaononge matawa akuti kuti chisankho chikhale free and fair and credible in the country, but we don't want to do that. Chifukwa chakuti tikupemphana mai anapemphera manje ndi David Mpesi kuti kodi muchite explain why have you put special activities on matawas amene wawo chifukwa ujeni some MPs in the north, some of them independent, especially my constituency, tukwaziwa kuti we can do something koma tatisimikizirani tanena nizoona matawa amene wawo why independent members even amene sali ma members anu koma ima pa independent boma la Rumphi, especially my constituency akuyuza matawa amenewo ndi information ya Malawi Electoral Commission zimene azika ma laptop mwawo ndeno kodi chisankho ichi ndekuti inuyo nchaifa kapena osakhala ifa chifukwa chikukhala ngati live or die elections for MCP. Why mukulimbikira kwambiri kuti ndi live or die? So this is not the end of the world, but your plans are not God's plans, your ways are not God's ways. Izili mu Isaiah chapter 8 verse chapter 8 or chapter 5 ma verse 8 your ways are not his ways, your thoughts are not his thoughts. Then apapa mchenjere chifukwa God is real. God is real. Anthu inu simukuziwa zimene anthu inu nduti ndikumva chisoni kwambiri chifukwa enanu akoda achakwera chone ndofuse na president. Were you a really reverend? Because if you were a really reverend, you'd be fearing God. God is not somebody to play with. God is not, I should repeat this, somebody that you can play with. Mulungu akati inuyo mkumuziwa bwinobwino bambo chakwera bwezi simukupanga isa Yehova simasewera ayi andi tisachule zina la Mulungu pachabe ayi. Anthu inu ndikumverani chisoni. Anthu inu ndikumverani chisoni. Ndikumverani chisoni chifukwa zimene mukupanga sindizo ayi. Pa Central Region pali matawa 16 amene aufuna ndi special connection ya ku Malawi Electoral Commission. Kudowa kuli matawa 8 ndamene atachite feed matawa ena ndi enawa ngati network Kotakota, Salima, Mchinji, Kasungu and Lilongwe. Lilongwe muli 2 amene auchira connect ndi amene wawa taona onsewo matawa amene wawa and activities zimene zikupangika matawa and a certain hidden office ya matawa ziyo some area 9 or 3 thereabout imene all these things shall take place and distribute mavota pa Central Region kuti wina wacha awine connected to Malawi Electoral Commission. Why this is so chair lady, a professional lady? What a beautiful and professional lady you are. Chonde, we need free and fair elections, my wanga. Chonde. Bambwanu, analanzanga ine. And I know most of the things, investigate, you will find out. Kuti akaruwa kunena zinthu zaona. Chifukwa, if I respected him, I should also respect you. No matter what, ineyo, I should respect you. Mpesi ndikuziwa kuti tiravutikira timachaka chiri limozi kuchaka chido limozi ku opposition, and I know how painful you went through the life and the experience that you have had. Koma
kuti mukhale pampando muope chauta, kuti muchoke mavuta amene muope chauta, kuti mavuta amenewo asakhaleso never before. Inuyo choyamba muike mulungu pasogolo. Aujeni mulungu tu simasewera mai, mulungu simasewera mtali manje adevi mukuti muone ndithu zochitika za Yehova si zimene atakukuuzani machalichi umwe palibe amene akuziwa machalichi, they are all blind. You don't know the power that God has. You don't know. I should repeat this. Mundimvere ine ndine munthu wamba, koma mundimvere nkhondo ya Yehova simasewera. Amabwera mwini wake si utatumaso angelo yayi. Mwini wake anaponda phila Mount Sinai, wonse zimaphonongo zonse za magiants anathera pompo, wonse twana twa Israel twatung'ono ngati kapena twabata in their eyes, koma wosaja anatha wosaja kuti ana Israel apite to the promised land. Nde panopo nkhondo imene mufuna muiyambe iyi ya Yehova iyi simuyitha. Nkhondo ya Yehova ndiyovuta, mukhoza kukhala ndi best armies on earth, koma Yehova akarowererapo they will all be destroyed. Chonde mavota amene akhale free and fair, credible ones, fupa lokakamiza linaswa mphika ino. Chonde fupa lokakamiza ili awo ndi mawu akulu kwambiri amene ndikunena pa ndibwereze. Fupa lokakamiza linaswa mphika. Chonde ndikuziwa zimene ndikunena pano. Chonde the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Chonde wisdom ndi experience ndi knowledge ndi wisdom. Mukakhala knowledge ndi mulungu, mukakhala ndi experience ndi mulungu, chose chimayenda bwino. Ngati the opposite of choyenda bwino imakhala destructive. Anthu inu zimene ndikuona ndi chonde mundimvere inu. Chonde ndagwira mendo ndapota nanu. Chonde pachitumbuka timati ndaweya ine. Chonde akuluakulu zimene mupanga plan ndi matowers awa simuzita izi. Ndipite ku southern region kuli matowers 24 amene ayika mblanta ya Moka muli matowers 10 amene ayika kuti zisankho zisokonekere. Amakra ntchito panara anzanu pamenepo amamvaso kukoma kulibe inonso kuzakhala kulibe, koma mukapanga zinthu za professional muzakhalapo paka kale ndi kale. Komanso ngakhale muzichungundikire chuma chotani, mumange beautiful houses, you travel, you eat well, muzazisiya zimenezo. Ine ndikuseka chifukwa chakuti ndikukuziwani kuti mapeto anu ndiotani. Ndakuziwani mapeto anu anthu inu. Ndokhumudwisa kwambiri. Ndipemphe Profesa Arthur Peter Mutharika, chonde dekani mtima profesa wanga, dekani mtima president wanga, dekani mtima anthu awa muona zimene mulungu atakanthire. Ena azathera mzipatala, ena azathera kuti, koma musabwezere zoyipa bambo profesa. Adadi musabwezere zoyipa kwathu. Mulungu wakantha anthuwa osati masewera. Abaralika anthuwa. Komanso ndipemphe a Profesa Arthur Peter Mutharika, khalani pansi ndi mayi Dr. Joyce Banda kuti mpange mgwirizano wabwino. Mayiwa mwalemekeze kuti azakhale ndi retirement yabwino kwambiri like never before.
awawa pasidwe facilities. She must be given a bigger role in the government, in your government, kuti ndamene azitumikira zambiri kukhala ngati an alternative office yanu, kuti azikhala kupita kandi kuma AU ka United Nations kandi kuti khalani pasi bwinobwino and muchite plan a future of this country, because pa 16 pano bambo adadi Professor Arthur Peter Mutharika mukukhala president. Mbali inayi musazunze aliyense ayi, awawa azaphunzire kuti boma la Matipati lija malizonda lija limayenda chonchi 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 chonchi. Yehova kudalisani. So pano zachisankho ndiyike apa, kodi Amalawi amene inuyo tikukuwuzani pano mwakonzeka kuti aliyense amene atayime outside mgwirizano umene kubwera ku opposition amene yoyo mwakonzeka kuti simumpasa voti, asakhale ndi voti ina yake iliyonse ayi. Ma independent amene awawika kuti akawina, ma independent amene awachita sponsor apasidwa ndrama za nkhani ena apasidwa ma 700 million, ena ma 800 million, ena wakonda wapasa 1 billion kuti awine, awufuna kuti akawina akapita ku parliament akakhale ndi majority mu parliament nakagule wosewa and wosakaza kuti anachita sifani ndiwowo kuti akasinthe constitution ya dziko lino kuti Malawi muno tibwerereso one party state. Izi zinachitikanso nthawi imene Mai Joyce Banda anali mtosa Alliance amafuna chipani chawo chithe kuti chisakhalenso People's Party Malawi muno kuti chijoine ndi MCP, koma mulungu anali ndi Mai Dr. Joyce Banda kuti izozo sizinapangike. Dr. Joyce Banda anakana kuti ayi izizi sindilora kuti chipanichi chithe ayi. Mai Joyce Banda mulungu ali nanu chifukwa kukana kuchi mnachita bwino. Malawi muno tinavotera multi-party democracy, sinavotere one party state. Nde ino Amalawi chonde mundimvere pano zolinga za anthu awa zakuti Malawi muno mzakhale one party state azinena kuti zipani za opposition zafa natural death, koma ise plan imene ayika ni place kuti saufunanso Malawi muno muzakhale zisankho 2030, 2035, 2040, MCP zatipitirire mpaka ma 2080 umu. Mena manenera mkulu wanga uyu winayo amati tidzalamulira mpaka 2080 ndi zimene plan ayika mucheni. Ndetu ana tumene tuvutisa panopo ndo tumene tuzakhala ma president mmene abera apa kwakonzekera kuti azakhale ma president ndiwowo ndi muchaka cha 2035 2040 kunthawi imeneyo achakwera zakhala kuti wakula kwambiri, koma milandu yonse amene za milandu yonse zakuti awadiriza mioyo ya anthu wawose maka mulungu ndokhumudwa kwambiri ndi imfa ya former vice president Dr. Saulos Klaus Chilima. Mulungu ndokhumudwa kwambiri, okhumudwa kwambiri, okhumudwa kwambiri, okhumudwa kwambiri. Yehova ndokhumudwa kwambiri, Yehova ndokhumudwa kwambiri. May his soul rest in peace. May his soul rest in peace. No. Amalawi aliyense amene akuyima payekha from opposition musamvotere. Chonde ndi anthu akonza maplani achabe kwambiri kuti Malawi tibwerere ku one party state. Matawazi amene amakra akugwisa ntchito kuti azabere chisankho ndi amene wawa amakra kuti muzivomereza is you're a company, a professional company. We don't want you to be involved. I'm not saying that you're involved, but what I'm saying is the leadership yofuna igwirise through makra kuti chisankho chisaende in the way how it should have been. They know makra, you're an institution,
that controls information, that controls the inflow of information to and from, and tikupemphani chonde, make sure that these towers are not tampered with, chifukwa you know how to control these towers. Individual companies that are connected to it, make sure kuti malai muno tikufuna free and fair elections. We don't want elections that are not the will of the people, not reflecting the will of the people. Malawi Electoral Commission, chonde, make sure, I trust and I know that elections, you'll manage them, and there will be free and fair elections. Koma, information metukukuzani, it's a very important information, and especially andiyamba chifukwa chakuti ndikuziwa china chilichonse chimene chikuchitika in my constituency, people are still doing amene mkuwakonderawo, monitoring me, koma even the district election officer wa Kurumpi must be told in no uncertain terms that we need free and fair elections in this district and in this region. Sakare akukopeka ndi zinthu zina zayi, because the future that I see, hey, but anyway, Malawi has got a better future. Koma apa pakali chimfire mbwiti choopsa chimene tikapusa anthu ambiri may not reach there, yeah, promised land. And pakukhala so imfa zambiri, ndaziona imfa zambiri apa, pali imfa zambiri zikubwera, zina zazizizi zimene zakhumudwitsa Mulungu kwambiri, chifukwa we should not plan evils, we should not plan evil, we should not plan evil, we should not plan kupha anzathu ayi, chonde. Moyo umene anapasidwa ndi Mulungu waulere, pasakhale wina akufuna kuti azichita poison, kupha ndi zifuti, kupha mosayenera mipeni, sikwanje hey, magazi amene aja akangolowa panthaka shaya ya kuzakhala chimpwirikiti. Chonde musalolere kuphanayi, nthawi ino siyomangana, tili mu elections campaign, everybody is immune, my participants are immune.